Selleks, et olla küberturvalisusest tugevam, peaks kasutama kaheastmelist sisselogimist kõikjal, kus võimalik, sest see pakub lisaks tugevale paroolile ühe lisakihi turvalisust. Kaheastmeline sisselogimine töötab nii, et esimene aste on sinu tavaline kasutajanimi ja parool, teine aste aga turvakood. Teise astme koodi saamiseks üks kõige levinum moodus on SMS mobiilile. Iga kord, kui uues seadmest kontole sisse hakkad logima, saadetakse peale parooli sisestamist sulle SMS-iga turvakood, mis koosneb tavaliselt kuuest numbrist. Selle pead sisestama lisaks kasutajanimele ja paroolile. Aga kuidas see aktiveerida? Enamikel platvormidel, nagu näiteks Facebook või Gmail, tuleb sul minna paremal ülemisse nurka, kus sa näed oma profiilipilti ja saad vaadata kontoseadeid. Vali sealt turvaseaded ning otsi üles kaheastmeline autentimine. Vali endale sobiv meetod, näiteks juba mainitud SMS, seejärel sisesta oma telefoninumber ning kinnita oma number vastavalt juhistele. Alternatiivina võid kasutada turvakoodide jaoks eraldi äppi. Kui kaheastmeline sisselogimine aktiveeritud, oledki kohe palju tugevam.